batho ba ba kgona polelo re kwa ka monno mongwe monno la ba kgona polelo man story se sa gage a ba ile go reka madila a fihla ka kua ile go rekiša tavern owner tavern owner ono kwa monno la segiša batho yolo o swere ke di-stress tša gage ore wena monna ga botse ke tlo go itia wena e ra monna o la o kgona polelo monna o kgona polelo a re wa ntitia monna o la wa ownera ka go itia a ra o ile gore o tla ntitia nna ke tla itia fase e tšere monna o la wa ownera ya taverne sebakanyana go ko gore ga botse monna ore ore a re se ka tlo sa reka jwala ka moga ka gape nne